Weh, weh. datang kelompok. Jurit baru, jurit baru. Jurit baru, Lombok Timur, Lombok Timur, jurit baru. Janggernya tiga nih, janggernya tiga. Oh, salam kenal bergabung. Selamat bergabung, salam kenal. Lombok Timur, Lombok Timur. Ima. Selamat menonton, jangan pindah channel. Ini janggernya tiga nih, penarinya tiga malam ini. Luar biasa, jarang-jarang di Gendang Beleq janggernya tiga. Spesial tiga penari malam ini, spesial tiga penari atau jangger. Ne batur leq Dasan Montong jurit baru. Araq batur ne Dasan Montong jurit. Terima kasih. Terima kasih, terima kasih. Ini di Lombok Timur, Lombok Timur. Lombok Timur. Terima kasih, terima kasih. Waalaikumsalam, waalaikumsalam. Jurit Baru. Desa Jurit Baru, Lombok Timur. Desa Jurit Baru, Lombok Timur. Lumayan rame, rame, rame. Lombok Timur, Lombok Timur. Nih musik tradisional nih. Tradisional Sasak, bejanggeran namanya. Acara pernikahan. Gamelan, gamelan Lombok Timur nih, namanya Gerbangsa. Lombok Timur, Gerbangsa, gem. Acara pernikahan, pernikahan, pernikahan. Oh, kane, kane jelo. Oh, nek kepetengku ide, oh, kan wah di jelo. Tono toko le amangku, bro, amang. Ayo, besu. Oke, nanti disalamin. Nanti disalamin. Oke, nanti, nanti. Salam dari, oke. Salam dari Lombok Timur. Salam dari Lombok Timur. Selamat bergabung, terima kasih. Spesial malam ini penarinya atau janggernya tiga nih. Ini namanya Sumarni, ini namanya Imah. Yang satunya mana nih? Oke, oke. Lombok Timur, Lombok Timur. Desa Jurit Baru, Lombok Timur. Oke, ntar, ntar ya kalau dia istirahat. Ntar disalamin. Gosok gigi. Dia masih joget. Orangnya masih nari, orangnya. Lite, lite, lite. Ndeqman meraris ke. Bebalu due, bebalu due, ndeqman meraris ke. Bebalu due, dedare sekeq. Iya, iya, janda. Bener, bener. Bener dah, bener. Janda, janda, bener. Yang mana yang mau ditanyain? Silakan komentar. Jangan lupa didukung channel ini. Silakan disupport. Oh, ya. Hah? Wah, oneq wah ketini. Yang mana? Yang mana? Yang mana mau dipanggilin? Yang mana? Oh, ntar. Ntar ya kalau Lihat-lihat aja dulu dia. Ini saya fokuskan ke dia nih. Ayo share video live-nya biar banyak yang nonton lagi. Jangan lupa didukung channel ini. Di-share biar banyak ada yang nonton malam ini. Malam janggeran weekend akhir pekan. Spesial tiga penari atau jangger malam ini. Namanya Sumarni, Imah, dan Ria. Diiringi gendang beleq Gerbangsa. Yang baju biru, biru, baju biru, baju biru. Belum 20 umurnya, belum 20. Yang baju biru belum 20, masih di bawah 20. Halo juga Biri, halo juga Biri. Selamat bergabung Biri. Salam kenal, salam kenal dari kita anak Lombok Timur, anak Lotim. Mau sekedar dia bilang apa, mau dipanggilin, mau ngomong atau maksudnya mau hadap kamera? Biar dia bilang, cuman bilang hai aja terus hadap kamera gitu. Ya. Acara ini namanya acara hiburan malam, acara tarian kayak ini, acara pernikahan. Banyak hajatan pernikahan, sunatan kadang-kadang di Lombok. Malam hiburan, acara menari lah, tapi disebutnya bejanggeran. Ini nama penarinya jangger atau penari lokal Lombok Timur, anu lah, tradisional. Acara hiburan malam dengan acara tarian tradisional, yaitu bejanggeran, acara hajatan pernikahan Lombok. Oh ya, ntar pas istirahat ya, nonton aja dulu. Nanti saya sampein, pasti. Nanti saya bilangin. Oke, salam kenal dari anak Lombok Timur, Lumajang ya, Jawa Timur. Silakan support channel ini, terima kasih. Biar banyak yang nonton, silakan di-share aja. Atau pokoknya di-support lah. Acaranya masih lama ini. Sampai tengah malam, sampai larut malam acaranya nih. Jangan khawatir. Terima kasih, Herman Sayadi. Terima kasih, terima kasih. Ya, benar, benar, benar. Benar banget, benar banget. King Superbow. Janda namanya Imah. Jangger tetapnya BGS, benar, benar banget. Gendang Beleq Gerbangsa, Kecamatan Pringgasela. GBR Gerbangsa, Kecamatan Pringgasela. Tim Benuh, Tim Benuh. Gendang Beleq Tim Benuh Barat Gerbangsa, Kecamatan Pringgasela. kasih, terima kasih. Meres, meres. Ndeq, Gerbangsa, Gerbangsa. No, Herman Hadi, Herman Suryadi. No, mana Herman Suryadi itu didadahin sama Sumarni, sama yang baju pink. Didadahin sama si... No, didadahin sama Sumarni yang baju pink tadi tuh. Karena ini penarinya saya kenal semuanya. Telu, telu, telu. Telu, leqne telu. Spesial malam ini tiga bejangger. Gawe beleq, gawe beleq. Udah tadi di, ntar lagi, ntar lagi. Tadi didadahin tadi. Aduh, ndeq, 12 ke atas, jam 12 sampai jam 12 ke atas. Mune jangger je suwe-suwe, ngoneq-ngoneq jangger je. Oh, tanda deh, pantun. Oh iya, wah, tandaq deh, tandaq deh. Mbe kena tone nyebuk, mbe kena tone nyebuk. Kane tesuruq. Ntar dia pas istirahat ya, ntar. Ntar. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Lombok Timur. Lombok Timur nih, Lombok Timur. Waalaikumsalam. Jelap uleq, jelap, becat uleq, jelap, jelap uleq, becat. Lalo begawe, begawe, bejango. Ngaken kelaq bageq, ngares, ares, pudak. Lombok Timur, Jurit Baru, Desa Jurit Baru, Kecamatan Peringgesele. Desa Jurit Baru, Peringgesele, Kecamatan Peringgesele. No manis, no. No manis. No manis, no. Oke, nane salamang. Sambe, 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 sambe. Nane pas istirahat, ah. Pas istirahat. Nane salamang pas istirahat. Share juluq. Share juluq YouTube-ne juluq. Adeqne lueq mantu, biar banyak yang nonton, share dulu acara live ini biar banyak yang nonton lagi. Mumpung janggernya tiga atau penarinya tiga malam ini, share ke grup biar banyak yang nonton. No, Rere, Rere Riano. Nggih, lueq telu tang. Tiga, janggernya tiga, bener, bener. Wah, sepil manis, bro. Wah. Wah, ku sepil manis. Ye sibuk mediang. Tonton sampai selesai nanti. Sampai larut malam, tonton sampai tengah malam. Ya. Oi. Mau saya ke sana? Mau saya ke sana terus didadahin, di-hi, ucapin hi, hello. Oh, ini udah mulai lagi nih. Ntar ya. Ntar tunggu, pokoknya tunggu dulu. Nanti habis pas istirahat nanti di sekeq doang, sekeq, sekeq barongan. Iya, bener. Halo, Beli, salam kenal, Beli, Beli. Oh iya, wah. Lima barongan, lima barongan. Si jemaq bejango. Oke, mantap. Simbe. Oh iya, sure joget si tangkol ijo kotak-kotak lagi. Simbe, oh no, leq timuq, oh iya, leq timuq. Kane tesuruh. Oke. Mbe ngande, mbe ngande mantu. Mbe lah ngande mantu, pele mudingku, madiku, atau le julu. Para kuwi dalerang. Mantap, mantap. No, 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 no. Oh, mau, oke. Mau saya apa? Mau dilihat. Biar dia lihat. Sebentar ya, sebentar. Saya ke sana ya. Araq melen kita itu. Iya dong, dengan luar. Ntar lagi ya, ntar saya sampaikan masih inget atau enggak nanti. Ini masih acaranya masih berjalan jadinya. Ntar pas santai-santai nanti Herman Saryadi. Bareh nge-request Maiq Angen, Maiq Angen Seher, Maiq Angen Seher. Ne acare leq Desa Jurit Baru. Telu janggerne ne. Begawe merariq. Telu janggerne telu. Acare merariq ne leq Desa Jurit Baru. Inaq Tere, Inaq Tere. Selamat bergabung Suhar, Suhar, selamat bergabung. Telu janggerne ne sekirang. Suruq gendang Dayung Sampan. Nane gagah, nane tesuruq. Dayung Sampan, gending gendang beleq atau ciloka atau Sasak ape? Dayung Sampan. Gending ape no? Dayung Sampan gending ciloka atau gendang gamelan, gendang beleq? Celemeq jene nabuh biase kene tono ngadu gendeng celemeq je. Awas sang diketawe. Gendang beleq Gerbangsa. Gerbangsa Timbenuh, Timbenuh Barat Pringgasela. Oh, gamelan. Oke, mantap, ngene gamelan je. Gendang beleq, gending gamelan, nggih. Soalnya ndeq kutao aran gending. Oke, terima kasih. Roni, terima kasih atas informasinya, Roni. Terima kasih atas informasinya, Roni. Selamat bergabung, salam kenal. Dari anak Jurit, Lombok Timur. Silakan disupport channel ini. Terima kasih. Biar banyak yang nonton. Terima kasih, Roni, terima kasih. Terima kasih, terima kasih sama-sama. Ne Jurit Baru, Desa Jurit Baru, Kecamatan Pringgasela. Desa Jurit Baru. Angkat dulu tuh sekolah. Aku wah sejam lah kata wah. Tomon kan pendidikan. Angkat ya. Tono tono sekolah aku wah sejam aja kan tono tuh. Mau sekolah jam lah kan tono. Yo, oke. Iya. Seselaq. Tabe nak, tabe nak. Pindah-pindah dulu, dikit. Wadah. Wah, kita aku beri. Desa Jurit, Jurit Baru nih, Jurit Baru, Pringgesele, Kecamatan Pringgesele, Desa Jurit Baru. Seragam kepeng ini aku dulu-dulu. Tentu, Ina. Tapi nah, tapi aku pindah-pindah. Be tukang put. Iya, no, no, tukang petek, no, no. Ndeqne bani joget, no, no. Ne lah ngantep pindah, angka aku pindah. Ne ngantep pindah malik, ah. Pindah posisi malik. Ndeqne pedas lah ngantep no. Tabe julu, ah. Aku pindah posisi. Ne, nah. Aku pindah-pindah posisi julu, pindah-pindah. Angka aku nyoba langan julu, dari depan gak jelas, dari samping jelas, dari sini doang. Dari jelas. Belo asme sini nih. Araq mete deh no. Imron. Juru joget kapan? Eh, bro. Rap lagu muda. Yang Malaysia toh? Oh, kayak suruq dari bani joget tukang petuk nih, kena kanya kena itu no. Ulaq bae joget tukang petuk, bro. Tidak andang ini kan HP nih. Ini aja. Aku siapa sebenarnya? Ah, oh iya. Bangladesh. Eh, Bangla. La ilaha illallah kan dia kamu. Duh, kejar begatengan dia kenapa barat kena? Masih sarung betakun no. Dia kuah ule-ule ne. Pacungku no sarung betakku begasengan no. Lagu lamun ini aja. Eh, dengan nomor WA-nya beka. Yang betak itu. Beli. Oh. Wah, nomor one di WA nomor one. Oh, giliranku nih. Basah. Kak Senal, jari wah kan. Alhamdulillah. Wah, ada kita foto-foto video aku. Kena ke, aduh. Oneq ne pada rubin muda oneq ne pada rame. Lalu, ke Bali. Awang kak. Awang kak ya. Mu dia cerita anu angka kan. Alhamdulillah. Angka ya. Waluwe jamaq sang kecil. Oh, selalu nde. Iya doang pada lalu, seman, selapuqne. Baru. Kena, alhamdulillah. Ya, buat untuk tekan sembahyang. Lalu kan aku sambil bilang itu sama kades sembarang punya. Aduh, kecapi banyak, kecapi banyak, masih banyak. Aku jaga bangunan tepiak, kita aja bangunan tepiak, sebenarnya kanggo, sebenarnya kanggo. Tenda. Asme. Kecopong, lain kecapil, ku kadune tani sana kanggo di si jangger ne. Ketung kuno. Mana? Nanti apa tengah bayar ya? Hah? Istirahat dulu, istirahat. Terus mendekane lanjut balik. Istirahat dulu. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Penonton setiaku, kita lagi break ya. Istirahat sejenak dulu. Tarik napas. Jepri adik oke dede raos, lamun kebuka, lamun kekah. Apa anak? Lamun buka live barang periksa ya inbox. Istirahat dulu. Kita lagi istirahat dulu ya. Kali 5 menit. Bentar mulai lagi. Bani joget si dua nih, Jen. Herman Suryadi, ingatnya masih Herman Suryadi. Makanya komen. Amaq Saiku, Amaq Asma nih, foto ya beler. Ini Pak Herman Suryadi ini langan oneq melen. Oh, melen hai, hai, kayaknya. Roni, adeq aku nomor WA joget saq betangkong putih tie lamun masih sendiri semeton. Sudah ada yang punya, guys. Spill ya. Ini yang pakai baju putih, namanya Imahel, alias adikku yang Jemput ini. Spill ya. Halo, apakah Turun mantu. 53? Saya ketemu mula beri penjaga sana, katak lebih. Spill tukang suling ni sekali. Nu taoq ne tukang suling nu leq peteng taoq ne. Oh, nyebut bani peteng. Leq peteng taoq ne tukang. Tukang suling ni. Minimal taoq deh sawer kalau sekene. Dulu bau. Minimal di chat lah. Terus disawer lah. Oke. Ini. Yo, penuh ngene. Oh, ini, ini, ini. Salah injek, salah tekan, salah tekan. Oh, ya, anu, silent, silent. Salah tekan, bro, salah tekan. Silent. Semawa, semawa, semawa. Foto, foto semawa. Ah. Astaga, ini. Kira mantu itu empat. Aku mau mulai like. Tuh, aku pengen ini. Semawa. Tuah kane je. Ini beruq neno, gambar mic ini beruq, ye silang beruq kane jerak sih. Adakah udah suaranya? Araq suaranya wah ke? Wah, araq suaranya kane je. Salah. No, live TikTok di depan. Ini Mbak Imah nih. Tuh, dia lagi fokus lihat HP, Mbak Imah. Dia lagi serius, dia lagi fokus serius lihat HP-nya, Mbak Imah. Di TikTok ya, Ipan. No, no. Ipan sih arane? Irfan, ngono. Astaga. Sekali nih, bener-bener juga. Jadi, Jumat sih ini berarti. Muslim. Oh. Angkaq yang ngeliat dia no. Iya. Angkaq uras angkaq peta ku sekali. Iya, mah. Ide itu. Ini pengantin. Halo guys. Bentar lagi kita mulai ya. Masih begitu dan arah anu. Yo, mah, kurang. Bekaya lagi ning turun tangis. Oke. Ada di mana? Masih ngupi tukang suling. Ini gula begula nih. Durian. Rasa strawberry, rasa. Ingat deh, strawberry sini ada Bang Bella lagi. Bos, bos, bos. Bos, mah. Lagi nih, lagi nih, Halo, KLU, ntar ya. Masih istirahat, break dulu. Rampang gunung. Soalnya aku tukang suling no, ada no, no, no. Sila, sila, sila. Anu arane no. King Superboy. King Superboy. Iya. Lah, siapa pemudi doang itu? Nih, HP lu yang mantap itu. Nih, HP lah ada tepantop, no. Ini aku ada ngibeng kan ini aku. Ngibeng sekali. Wah, ini berawat ya, kamu. Pak. Lapah ku, guys. Orang pinang doang. Yang punya akun lagi pergi, guys. Man. Nih, mana nih? Oke, melek kita uleq begendang si angkat reang ini. Uleq, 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 uleq. Cepatlah pulang, kita bareng-bareng ngares. Oke, nah. Ndeq ngupi. Ndeq balik ngupi gendut, Lan. Nah, ini beda merai ini. Nih, nih. Sudah datang dia. Be. Be, sing mau main, Be? Pergi ya? Siaran. King. King Playboy. Ambon ini, oh. Gue pian-pian nanti. Ambon ada. Ah, nganu nih, gajah belo. Tepung gula. Ruan nama beler ini eh ke Muhammad Imron. Gendang Beleger Bangsa, Cembenung. Gerbangsa Cembenung. Malam. Bisa nonton. Ya, anu, ya pun, dengan rokok bukan tiang, kok tiang besok terganti, BGS, Angge, kan bani? Dagang, ayo isi. Marah-marah tuh deh, ah. Apa? Besok nanti datang gendang. Tabrak balik nama beler ini. Muhammad Imran. Sakne ndeq datengan gendang ini je masih kemerari je. Ketuk ku dobrak balik nama beler ini. Embe ni bos. Jasa montong jam pire mulai nabuh ici malik. Karena dulu sih nama si anu istirahat tukang suring doang. Siap, siap. Mungkin 5 menit lagi. Ya, makan ini ya, kondaka ini barang. Putih di bedang dengan kenyit, bedang manis, putih lagu payung. Besi. Kamu bilang boleh jangan diketahui. Woi, nama Kemal ini kan. Woi, nama Kemal ini kan. Hah? Turun. Balik selin, tak di LPG. Balik selin, tak. Jebolan nih, balik selin, tak di LPG. Dibantu tap-tap layarnya. Balik selin, tak. Bali hadir, halo Bali, apa kabar? Salam satu hobi. Apa? Masih boleh gambar anu. Enggak, kan, enggak, enggak. Mulai bahas tukang suling kan ya, Nara. Sama Ronde, sama Ronde. Enggak, enggak, kadang. Mundur. Mundur. Juli. Hah? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Suruh ilip kena akak. Suruh ilip kena. Tidak. Nenyawer dia apa suruh live. Aman indah. Biji curug miring jadi berayak, aduh. Suruh cepat mulai, nggak usah, nggak sabar nih ya, aku sabar, tukang suling masih istirahat. Aku apa? Efeknya mikir lalu. Ya Allah. Buah kena nyelik. Nih kan nih, anu kan. Bos. Nah, saya datang loh, Abang. Abang, Abang. Abang, nih. Abang. Aban ku badaq ni. Aban. Apa? Ada dong. Masih tukang suling na ni, baju lain na. Enggak na sikit tukang suling. Masih suara ni lagu baru ndaraq genti ngeromong. Ada mana si Projo? Belum. Mati matangku penjere tak. Penjere tak apa lah, mana selamatang aku pasti. Kontak. Kontak. Au ngibeng, ngibeng ni apa? Ngibeng. Nah, ino itu. Kan kita tetap saya bergerak. Ndeq kanggo anakku Selaimah ngenabat kaya. Ndeq kanggo anakku Selaimah. Kan niku sawer 100 ringgit ke bae. Kok bae, dende raos doang, maq muni ale-ale. Indah ni tian ndeq nane ale-ale. Hah, tak lah. Ndaraq joget ale-ale lete. Nah, wah live no, Imran, wah live no. Kak, udah tesawer kena 100 ringgit. Minimal, dende wah, Kak, dende suruh ye sawer siq dende anu, leq TikTok. Dana. Transfer dana, transfer dana, transfer dana. Adeq naraq. Bos. Nomorku, nomorku pedanan. DM, DM yang nomorku pedana molah tu jema anu, lamun TikTok bagi telu ya kediq jari. Oh, Imran. Kane DM Kak Asma ampo anu. DM Kak Asma ampo Kubeng, ampo Kubeng. Salah. DM Kak Asma ampo Datu Beng, nomor danangku. Wah, mati tu. Wah, ya Allah. Ngentuk baru YouTube deh. Ini apa ngene? Ke Lempong Gunung sekali. Ke Kak Guntur. Lampang Gunung. Lampang Gunung ngene dengan. Enggak. Mele nang ibing apa anu dan mele anu. Semal ya, semal. Apa? Semal. Bye bye. Masya Allah. Aduh. Melek. Au, Prabu. Eh. Eh, badaq amaq no, gendeng Prabu, gendeng Prabu. Amaq. Gendeng Prabu apa kulit sekali doang gendeng Prabu. Lamun sekali wah liwat arane no kaning no. Yo, bang, ini ngambil aku ini, aku kira pendekat aku ngedeh ini ada haram pun. Ada kulit langsung. Ada bagus angan kulit, aku kosong kulit, kosong kulit, ngarep. Iya. Bapak guna pikiran malam. Buat si kuat ngadu ibeng. Ya. Supaya leman kuasa. Dari kancang teh ada. Malah kayak sirum di kancang. Lamun baju putih ya untuk saya. Ya, lewat. Yo, aku baru amaq, aku ide yo. Ayo, kena jalan. Hah? Yo. Kadus kelekang kepala desa. Ingat kalau kadus kelekang. Salam kenal kakak cantik. Salam kenal balik. Hei, kita istirahat nih. Wah, langan one jam baru ketemu lagi. Tukang suling nih, di mana itu aja wah standby. Kita akan mulai lagi ya. Adik. Eh. Eh. Kan tepekang aku bawa-bawa kayu ini. Adik kurang kedua. Tapi ni, lamun aku lamun dekne saudara dan anu je. Terus yang anu ni. Ada si mau perkenalan. Bel yang anu terus aku buka barang nah. Hah? Terus bel yang anu aku buka barang. Hah? Pijot. Yonde pijot bagian lain. Serius no. Yonde gerang anu anu. Ama. Aku beli aku kerja dua kan ni. Kerja kau. Wah, ama, ya, ama, ama. Abang. Abang kedong. Abang. Dari tepek. Begendang. Kade song kah? Begendang. Amalka. Halo. Jagung. Halo. Paran ku ndeq nonton. Paran ku ndeq nonton. Rek kulit, kok jagung ni aku mau beli kantang. Mantap, mantap, mantap. Bantu tap-tap layar. Sedang lejak ku bareng. Penepekan. Araq petokne renciaq mai. Ada darah renciaq di darunya mai ampun dah. Jelas. Araq-araq gede jagung. Ya, pengku nih. Ah, Prabu, Prabu, request Prabu, bener Prabu, Prabu. Prabu, request Prabu. Paraku nih jaka kujok embe sih lo selim. Awe. Apa je kerana bos ini, no? Cupang lagi. Bos. Tuaq ni ya. Pokok pada indang wah idi puteran tini. Dalam tante, dalam tante. Pokoknya mau kita petang sama. Rumah. Pantok ya. Kau dah tegelis sulit padam nih. Besok aku sekolah. Dua lah yang anda. Waduh mene. Dua lah yang anda, waduh mene. Wah. Ya, apa sih? Terserah dia gitu. Gendang apa namanya? Jangir namanya bau. Gending gendong. Rokok ini dah ni. Aneh. Apa banyak pinang wah, wah ulih wah. Lah. Lu rama, main ke tukang baju tadi. Istirahat masih lelahne, lelah ngecok jangger langan one wah sejam lebih. Amaq, Amaq Ani. Kan jeraq sakit. Jeraq sakit wah. Ide begendang jeraq ya. Ide jeraq. Ya, ya awet aku lalo mangan paksa aku berari aku. Kan tono leq amangku nih, leq mangan aku, dah ribu jam. Ribu, ribu ne jama apa itu? Karena colok dah, Maq. Beh, jam 11 gerahan lah. Oke, ini gendang. Eh, gendeng-gendengan. Prabu, pokoknya lulit, lulit. Tabur, suleng doang. Ah, suleng doang ini mah. Tabur, tabur, anu, tabur, ini udah menang. Tarian, tarian jangger, tarian jangger. Ngibeng sa. Selapuq injat. Dedengi. Oh, selapuq kanteng. Selapuq betilat. Gending Lepong Gunung. Berari terus, berari terus. Aduh, ini jerawas tuh, aduh. Bang. Gendeng Lepong, anu. Gendeng Lepong Gunung. Eh, wah. Lepong Gunung yo. Ah, Lepong Gunung. Ah. Amat, antep-antep sekali mele, Amat. Injok, injok, Amat. Lepong Gunung, Lepong Gunung. Apa mele ndak kayo? Lampes. Burung jeraq. Maraqne jeraq. Jam 12. Genduleq. Jam 12, Mas. Duleq. Mesaq de. Oh, iya. Duleq, Kak Senal. Oke, oke, wah, dengari nih. Lekaq di jemar, di. Araq, lekaq di jemar. Oh. Oh, iya. Ndeqman, ndeqman kah. Oh, Sigit, Sigit. Imah, anaknya Imah. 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 Getap des sekali, Imah. Getap des sekali, Imah. WK, WK, WK. Ures kamu. Ures. Dendeq balaq aku, dendeq balaq aku. Oke. Tapi, wah, dah, empuk nih. Tabe, ah. Mai, cemayu. Mai. Hah? Dengan nempe. Wah, dah. Empuk dah. Oke. Hah? Udah milih aku. Ibu anu balik ke sawerin. Ibu. Ke bejulu ya. Bejulu deh. Bareh peti no ngendengin, maksudnya ngendeng cuma-cuma atau ye nyi wah nyi gak gedem bayi itu malik. Atau saya pe sapu karune. Kane, kane endengin. Kane endengin. Kane ngeraos ngelawan iye lho. De ngelawan ngeraos. De ngelawan ngeraos ke ku ketokin kane ku ketokin de ngelawan ngeraos. Araq mele, araq apa arane? Bace. Beda dengan yang sapu, saya udah rezeki baca arane. Bace, bace arane. Ngantur sebang nang. Apa jenengan? Senyuman sekediq due, apa jenengan kadang-kadang itu, no. Nih, apa? Suruh senyum si due ni julu kena main dayang nyanyi. Nah, dadahin dulu, dadahin. Hai, guys. Dadah, wah. Tidak, ya. Mele nang kita anu. Bedahat anu julu mana, Bro. Suruh senyum tukang petuk ke cerencek nih. Wah, senyum, wah, senyum, wah. Oh, igit. Mbe ide igit kan ide ketik. Wah, ketik ide beru igit. Kane tesuruq gendeng Arje. Kane tesuruq gendeng Arje. Oh, suwe entel ae puahne 2 jam lebih. Selamat menonton, akeh. Wah, dengah, udah larut malam, tengah malam. Wah, 2 jam lebih te live ane. Ore-ore te live. Pade pejorah, pade lucune. Eh, lanjut, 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 eh, lanjut. Sekali, sekali. Geser, geser, lanjut. Dia belo ya, dia batuk nih. Aku inget doang. Yo, igit. Awan. Wan kete sigit, Bro. Kan yang ndeq milu sigit kete, Bro. Oh, parah milu. Om dia, oh, wah, lelah ya, wah. Lelah ya pada begiliran kayaknya wah ngereong nyuleng begendang pada begiliran ya, wah. Keliwat aja. Liwat aja nah, ngande. Liwat tuh. Apa nih gini nih adikku je? Lepong gunung, lepong gunung. Ya ketekan, bro, ketekan sendiri. Salah tekan, salah tekan. Ah, ne. Telingende, iye muter berang. No, anak teputer ne. Iye lelah aku telingende. Mauq pade main ngibeng, pade bejulu, main ini kian tetepek bae lah. Itu kan harus duga yang kepeng, ini duga yang kepeng, kita turun dengan. Itu an, lauqan ande. Oh, julu. Anu, no, suruq si lengan daya suruq, no, mirek langan. Terus jangger lah endah terus. No, malik. Gawas setengah-setengah, Bang. Lekang. Oke, pindah, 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 pindah itu. Ya lupa. Kante. Bejanggeran kena, Maq? Janggeran, janggeran. Janggeran, janggeran. Janggeran. Janggeran, janggeran. Malam, malam, malam. Jurit Baru, Jurit Baru, Pringgesele. Jurit Baru, Desa Jurit Baru, Pringgesele. Ayolah. Apa melane? Apa kanggone? Ini kanggo jangger dak tegelah. Antep-antep ah. Cupak, cupak. Penari ini kade ya, kade kipas ke masuk malam ini. Jam menunjukkan 10.30, 10.30. Ah, aja. Kalau ada, benar lumayan. Awan, oi. Ures sekali yo. Ures yo. Gendang ada. Aneh je. Rasa. Aneh, lawar sareng guntur telu tie aja. Oh, iya. Guntur telu araq. Ah, iya. Lepong gunung, lepong gunung. Apa mele ne? Ah, sulung sekerah jangger sopoq oleh ne. Jeruk, makan jeruk deh. Weh, nyok-nyok siapa? Cupak, nyok-nyok. Nah, cupak. Oh. Cupak mangan. Mele cupak, mele cupak ngegel nih. Wah, kita ngambil anak gede kotak nih, gini. Hei, ame, gini, gini. Cupak mangan, cupak. Hai. Lah, sakit juga. Cupak ngegel. Oh, iloko. Guntur. Guntur. Kane ne bajang malik. Iye bajang kelem ne malik. 10.30 wah. Maraq surupin lagi ya, pernah, pernah. Maraq sih. TV araq kepetes ini. Ampun. Coy. Dua kena 2 jam setengah. Masih dua orang. Malam gak? Ngentek kelas 6 makan ya. Anak buah ketemu ke? Mari pulang, marilah pulang. Kita sambung besok malam ya di Kota Raja. Kota Raja tak aku jemalaik. Jemalaik Kota Raja. Apa mbe leq gubuk? Leq anu, leq markas, anu, markas. Dalem Daye, Dalem Lauq. Dalem Lauq. Oh, GK nih Gema Karsa. Gema Karsa. Si bareng deh. Oh, iya, mantap, mantap. TPA ada nyambung ya, Mak? Oh, milu tene jemaah ya? Hah? Jemaah, oh. Kita sambung lagi besok malam ya. Sekolah jemaah gede isi abone. Di lokasi di Kota Raja informasi besok malam tentu kejanggeran lagi acara. Besok malam lokasi di Kota Raja, perempatan ke selatan. Iya, iya, benar. Bye bye. Selain akan foto pasti. Akan dia doang ngirim selain yo. Badak kirim ah. Oke. Oke, terima kasih yang sudah menonton dari tadi. Terima kasih banyak nih, acaranya udah bubar. Acaranya udah bubar ini. Terima kasih banyak, terima kasih banyak, terima kasih banyak yang sudah menonton dari tadi. Terima kasih banyak yang sudah menonton dari tadi, yang sudah tongkrongin. Sampai jumpa besok malam di Kota Raja, di Dalem Lauq Gema Karsa. Terima kasih. Besok malam acara aja, ada acara bejangger lagi seperti ini dengan diiringi Gema Karsa, Jangger, Jangger ini Sumarni. Besok malam ini Sumarni lagi, besok malam nih si Sumarni sama ini si Imah. Ini besok malam ini yang warna putih si Imah sama si Sumarni besok malam, malam Minggu ya di Kota Raja bejanggeran. Oke, terima kasih saya ucapkan, terima kasih sekali lagi bubar dengan ucapan terima kasih banyak, terima kasih banyak. Ria nih, Ria nah. Nah, dadah, dadah. Dadah, guys. Dadah, dadah. Nah, terima kasih, saya ucapkan terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.